Fua ibár nam óilde ki James Hayet. Fua ibá Ingelenor mazé beggúnottú aró báiggoittá fua hoilé yó kintu honó misték noóibo. 3 bosóror umoror mazé fua ibáye eén ekkán jiníc faiyé ziyánor zoriya kintu bammar zindigi bílkul bodoli giyói. 2011 mazé fua ibá Asimbir mazé ekkán metel ditéktar loiyóre súnsaggán kélar. Asimbir mazé kélaite, kélaite, kélaite metel ditéktar ekkán zagar mazé zaiyóre ring diya cúru dóijje. Tói ze súlor mazé ring diya cúru dóijje, abas gorér metel ditéktare, é súlor mazé kintu Jemse baforé daháiye, "Abá, abá, tuñí iñót aiyó, añár metel ditéktar súnsaggán abas gorér," en hoiyóre. Tarfor bafe aiyóre báfa sinta gorá cúru goijjé kiyá, e metel ditéktar yián uór mazé zaiyóre abas goré dé, ze zagar mazé luwá, ze zagar mazé cúna cañdi, karun oinno oinno metelor jiníc asé, íin zodi táadde óile, yían zaiyóre abas goré dé. Mogor é sulár mazé bafe báfedde ki ré babbái, Asimbir mazé kélla yían mazé metel ditéktare abas gorá cúru goijjé en hoiyóre kintu yíanttú meçi kurá cúru goijjé. Ze sulár mazé meçi kurá cúru goijjé, tarfor saádde ére cúnar ekkán tukura faiyé. Espárt ókkolór rai mutafek é cúnar faát yían, cúnar házana yían kintu 500 bosór furana cúna. É cúna yían kintu 16 sencurir zobanar cúna yían. Yáni bosór 1500 zobanar mazé kintu cúna yían azi gil goi dé honó zonottú. Tóile 2011 mazé faiyé dé cúna yían. Tóile 500 bosór baade yá. Éilla cúna yín becá-becí hom en hoitó saá espárt ókkolé. United Kingdomor kanun mutafek é cúna yíanor dam ebbe homor mazé 2.5 lak foijjonto aiccé, US dholar mutafek. Ér ekkán kanun asé dé ki, honóggua maincé honókkán jiníc feçai faiyé, é jiníc yían kintu honó zone loi nofaríbo. É jiníc yían loito gilé kintu ze zagar mazé faiyé é zaga yían has saá foribó. Ekzámpol, aññí zodi honókkán zagar mazé ódde metel ditéktar yían loiyóre cisbís faidde óile yían aññí nofaiyúm. Kanuni mutafek cisbís yían haré di féla foribó, zar zaga taré di féla foribó. Tói yá James Hayetor báiggo óiye dé ki, ze zagar mazé yá guwé kintu metel ditéktar loiyóre kélar, é zagar mazé zekkán cúnar faát faiyé, é zaga yían óilde bammar zaga. Ziyánor zoriya Ingelenor hókumote cúna yíanoré hókumotor hoiyóre dabi nógoré, bólke cúna yían ódde fua íbar bammaré di félaiyé. Tói fua íbar bammaye ki goilló? Cúna yían fuallá bóli raái diyé, sef goríyoré. Espárt ókkolé hoitó saádde ki, 500 bosór age lótiyoré kintu éilla cúna yínoré bicí tuaitó, mogor náfa, 500 bosór fore tuáñr fuaye faiyé dé yá. Báiggo bála hísafe. Acá gorí onoráttu kintu bídiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.